Peb yuav mus ntsib tus neeg ej nyob ntawm daim movie muaj lub npe hu tias Soul Hunter thiab tus co-producer nrog tus kwv Ntxawg Muas. Yog li kuv nrog nkawd tham peb los me ntsis thiab. Kuv yuav kom nkawd qhia nkawd npe thiab rau qhov kuv tsis tau nug nkawd npe thiab ces qhia neb npe ua ntej yom. Hi, nyob zoo, kuv hu ua Stacy. Kuv hu ua Susan Vwj na. Zoo siab na, zoo siab neb ob tug muam neb qhia npe thiab. Hmo no ne neb tuaj no sawv daws kuj tuaj saib neb daim movie thiab. Rau koj tus ua producer director ho zoo li cas rau koj, koj pom na? Pom tau tias peb yeej khwv kawg, yeej ib qho yeej nyuaj kawg na, yeej zoo saib tiam sis mas peb yeej khwv kawg thiaj zoo li ntawd thiab. Puas zoo siab thiab? Zoo siab kawg tias tiav hlo lawm tsis tau rov qab ua ntxiv. Wb los rau koj tus ua neeg ej nyob rau no ne, zoo nkaus koj qhov role nws kuj muaj qhov nyuaj qhov tsis nyuaj thiab. Yog li nyob rau koj qhov role ne, koj piav me ntsis txog koj tus character thiab qhov nyuaj yog dab tsi? So kuv tus character lub npe hu ua See, nws yog uas ib leej niam uas nws xiam vim tias nws tus txiv tua nws tuag na. Ces thaum nws xiam lawm nws tsis nco qab tias yog vim li cas nws xiam thiab nws lub npe hu cas, nws tus kheej yog leej twg, ces nws thiaj rov qab los rau ntiaj teb los nrhiav seb nws yog leej twg. Ces nws kuj los nrhiav tau nws tus tub, ces mam li txuas qhov ntawd mus. Ua tsaug na. Zoo li kuv tuaj saib no, peb Hmoob peb cov ntxhais nyuam qhuav kam xab dees ua nam dab na yog nej thiab yom. Thaum yus mus xab dees qhov role ntawd ne, nws ho puas muaj tej qho es yus xav li cas rau li cas thiab? Yeej muaj thiab vim tias peb mus no ces ib yam peb hluas xwb ces peb tsis tshua paub kev cai na, ces peb ib yam hais peb cia li mus nkag hav zoov ces peb cia li mus ua xwb ces tej thaum nws yeej muaj tej yam uas txawv txav thiab. Ces neb qhia cov ntxhais ne, kev qhia cov ntxhais no nws qhov nyuaj yog dab tsi, qhov yooj yim yog dab tsi? Qhov nyuaj ces yog hais tias tau npaj kawm txhij kawm txhua thiab tau yeej siv nyiaj txiag ntau thiab yeej tau nrhiav cov neeg es kom yuav pab txhawb yus tiag tiag na, los pab yus ua yus qhov team na, ces yus thiaj ua mus tau. Yog cov neeg tsis rau siab pab yus ces tsis txhawb yus ces yus yeej ua tsis tau thiab na. Ces yus tau nrhiav cov neeg es kom yeej keej thiab ib yam li Stacy. Yog li ntawd kuv nug ib qho question ntawm koj, koj tus director nyob ntawd thiab, qhov uas nkawd ua nyuaj rau nej yog dab tsi? Qhov nyuaj tshaj plaws yog qhov ib yam li peb cov khaub ncaws nws nyias nyias yom. Qhov nyuaj tshaj plaws yog thaum es peb thaij lub caij ntuj los daus, nws no heev li, tab sis lawv tias kom ua ces yus cia li tau ua xwb. Yog nkawd rov qab kom neb ua movie ntxiv rau nkawd no nej puas kam lawm? Kuv yeej kam thiab. Tsis kam thiab yom, ces kuj tsis tau txog qhov yus nyoog thiab mas yom. Tsis tau txog thiab. Koj piav ib qho zoo ntawm neb qhov story rau sawv daws seb peb lo lus los yog ib lo ob lo tau, qhov zoo nyob hauv neb qhov storyline yog dab tsi? Peb qhov storyline ces yog tias kom sawv daws ua ib qho kev kawm rau sawv daws na hais tias kom ua neeg zoo, es tsis ua neeg zoo ces yog cov txiv neej tsis txawj hlub lawv tej poj niam na no ces yuav ua rau tej me tub me nyuam txom nyem thiab na. Es kom lawv xyaum ua neeg zoo es hlub tej poj niam thiab es kom thiaj tsis txhob, kom cov neeg thiaj tsis tau ua dab rov qab los tos lawv. Ua dab no nyob kuv pom nej txawj yaj txawj ya thiab qhov ntawd ne, thaum Ntxawg ua lab qhov ntawd los puas saj nej ne? Qhov ntawd yog nws yeej saj thiab vim tias ib yam thaum peb hais tias peb thaij ces nws tsuas lam piav piav rau peb xwb. Npawb nam no peb yeej tsis tau saib li, tsis yog peb pom thawj zaug ces thaum peb pom cov effects tag ces kuj yoob tag, tsis xav tias yuav heev npaum ntawd thiab. Ob lo lus zoo koj hais rau koj tus director yog tsi? Thank you. Kuv ib yam li kuv yeej yoob tag ces tam sim no kuv tsuas xav quaj xwb, thaum kuv saib ces kuv yeej tshee na ces just thank you. It meant a lot. Ok, ua tsaug koj tus ua muam ne, koj puas muaj lus xaus me ntsis rau nim no koj cov phooj ywg pab nej ua movie thiab koj cov fan? Yeej ua lawv tsaug ntau, yog tsis muaj lawv ua lawv txoj hauj lwm es lawv paub ua na ces peb yeej ua tsis tsheej thiab na, ces yeej muaj lawv sawv daws pab pab, lawv paub lawv tej hauj lwm thiab na, ces lawv los ua wb txoj hauj lwm ib nyuag yooj yim me ntsis, tiam sis mas yeej khwv khwv kawg li, tiam sis mas yeej yog ib qho es peb xav ua rau sawv daws pom, ua rau sawv daws saib na, es yog peb Hmoob ua na. Ua tsaug na, vam thiab cia siab koj tus ua muam tseem yuav pab lawv cov hluas thiab es peb tseem yuav pom koj ntau ntau ntxiv thiab. Ho nej cov ua movie los xav tias peb tseem yuav tuaj xam phaj nej ntau ntau ntxiv thiab. Ua tsaug nej lub sij hawm na. Thank you. Ua tsaug na.